Batuk, pilek, hidung tersumbat, tenggorokan terasa gatal, badan pegal-linu dan meriang. Sangat-sangat menyiksa. Ini solusinya. Gak perlu ke apotek, bikin sendiri obat batuk di rumah. Gampang kok, gini caranya. Ya, cukup dengan jahe dan kunyit. Kedua bahan ini pasti ada di dapur setiap rumah, bukan? Nah, kenapa sih harus jahe? Karena jahe ini bisa melonggarkan, melapangkan saluran napas tenggorokannya kan, menjadi lebih hangat. Dan manfaat jahe yang lain adalah dia bisa menekan atau mengurangi frekuensi batuk yang lama-lama akan menghilang batuknya. Bahan selanjutnya adalah kunyit, ya kan. Kenapa kita memilih kunyit, ya kan? Karena kunyit ini mampu meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Jadi seseorang tidak mudah sakit, gitu ya. Dan manfaat lain kunyit adalah dia mampu menghancurkan dahak, ya kan, mengurangi jumlah dahak dan membunuh kuman penyebab dahak sehingga napas lancar. Oke, langsung kita membuatnya saja, yaitu pertama adalah siapkan 3 sampai dengan 5 cm jahe segar ya. Sama juga kita siapkan rimpang kunyit sekitar 3 sampai dengan 5 cm ya kan. Kita rekomendasikan yang segar saja ya kan. Nah, kedua bahan ini kemudian kita buang kulit arinya ya sampai bersih, kemudian dicuci ya kan. Kita potong-potong, kita parut. Setelah diparut atau bisa juga di blender, kemudian ditambahkan 1 gelas kecil air panas. Diamkan sebentar, diaduk-aduk ya kan. Kemudian kita saring. Setelah disaring, biarkan hangat. Ya, kalau ada madu tambahkan madu. Siap untuk diminum selagi hangat untuk menyembuhkan batuk Anda.